Kitabu cha Ezekieli mlangoni wa hahu. Akinamba mdamu racho uchonacho riakiki chuogonya uendo kanene na Israeli. Baini kugunula kukanwa lakini risacho chuo. Kiza kinamba mdamu riakiki chuo ni kupacho ili uzase ndani hiyo. Baini kira nacho wale kinatama hero uchiwani uchi. Wanya kinamba mdamu vikara enda kwa Israeli na wakaambire maneno gangu. Mana sikuhuma kwa watu wenye kidhiomo kisichoeleweka. Edo watu wenye kidhiomo kikomo ele na kuhuma kwa watu wa nyumba ya Israeli. Sikuhuma kwa watu wa makabila manji yenye maneno gasigoeleweka na kidhiomo kikomo. Watu ambao kudima kwa ile maneno gao ujeriwenye kala ningakuhuma kwa watu zao manga kusirikiza. Ela watu wa nyumba ya Israeli kama nda kusirikiza kwa ukala makala kunisirikiza mimi. Kwani yao sini atoa singo nyomu na vita vikomu. Lola, nitakwenda ukali na singo nyomu, dudu za singo za unyomu. Na ukali na kisa kikomu, dudu za vita za vikomu. Ndaki henda kisa chokale kikomu herele masi. Kikale kikomu kukira iwera mhembo. So go hedo kutisha ni nyuso zao. Mana aoni atoa luko lulwa kwasi. Gonya kinamba, mdamu, wasirikize tatoto kiza gosini kwa mbirago ugaike moyoni. Haya enda kwa Israeli anziyo marohalo mateka. Ukaambire Bwana Mulungu anamba vivi kala mandasikire duka mandasikire gonye yoroho akinanula na konyuma yangu nikisikira sauti ya kududumize namba nai hasa nguma ya Bwana wakalaho nikisikira sauti za mahaha gajojumbe virisho moyo garoho kalaga na gutana na lonzo lo kududumiza jomu wagoma gurudumu ho kandazi bero haki nanula na genhirika hatua ngine kanda nitenda na utungu na koro nyingi moyoni mwangu na mkono wa Bwana ukikala na nguvu zulu zangu. Nikafikira watu maroho la mateka kwa tele ya bibu. Hina muho wa kibari nikalaunga nao kukoka iza hali ya kudangana kwa muda wa siku fungahe. Yakala baada ya siku fungahe na nura Bwana takanizira kwamba uwe mdamu niza kuenda ukalembrizo nyumba ya Israeli basi rigiza maneno gaga na kwambirago. Gonyo ukaniwa nyere atuao. Kwa kuumira maneno gago, nikingwamba mui, ujeriwenye undafa, na ukale kunda muonya. Hedo kumkanyari chengera zembi, na kuyokola rohoye ya ndafa kaiza uiwe. Ela milatoye nde imala kwako. Ela ukimkanya mui na kale kanda richa uiwe hedo ngira zembi, mutu ya ndafa kaiza uiwe, ela uonda kaloze yokola rohoye. Muhacha kirisha kwenda hati na kienda mai, na minikimui kira kikwa zombereze, mutu ya ndafa. Na kwa kukala kumkanyira ndafaka za oyiwe mahendo guga hati haribu gahenda kaganda kumbukirwa ande malamila soe mikononi mwako oloki muonya muhashi kukala asende dhambi na kalekana ndahenda dhambi ujiriwenye yanda ishi kwa kukala wakubali kuambirwa na uonda kala uzokola rohoyo bengu uza Bwana zikikala zulu zangu kuko na kinamba ukawende kodeteni na kukonda nina nawe bani kiuka nichenda kodeteni Lola nguma ya Bwana yere irungerere haho. Ere nguma yere okala nayo na okanda kanda za muho akebare na menikigwa na moyo. Gonya yero hat akinangira na akinirungaraza. Akinana na makinamba. Endoka zifungire nyumbani mwako. Hizo we mdamu atumanda kwa ngiza nyugwe na makufunge. Kwamba usendeka hii yao na menda luhenda ludhimilwa kwako. Lugura na kalala kwako. Kwamba unyamale na usidimu kwa chimera. Mana oni atuwa nyumba ya kuwasi. Ndiho nina nawe. Ndakugunula kanwa. Na uonda nana uambe. Bwana Mlunga namba vivi. Ande sikira na sikire. Na ande kahala na kahale. Mana oni nyumba ya kuwasi.